Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo kauthai thai ni sani hing ye phaimo khe bo se. Gondasora wo, Gondasora bazar nching yo Maskumbir yo laisomo yakkhrai keha sor ni, abo baikhlai ye thanng mi, abo sahka wo khe gari, ita sonaima ni gari keha it bata ni gari tong ou, aro wo brouh pho no tong ou, brouh khrouhtham gari soho tui yo kláising khaoh ye thanng ha, yakkhrai bai ye thanngmo, bari khe uanama suh nai di brekhe ong ye thanng, tini yo brouh rao bari khe dugu mai ye, tini yo Gondasora sakham nouh wo thanng ye, borti khe tong ya ha, kma ong no kma suh no si ya na, raisa chite paitha jora nai ye tong de brekhe ong ye thanng ha bo ni kaukma rao no. Ene bata gari. Ba thana thang le, thisi kham lor bata gari ang khe. এ, উঠতো না, এটা তুলতো না। এটা আর বুঝতে না, এটা ওরে আরো।